So ayun, good morning mga kababayan ko, mga taga Eastern Hanon. So may kami na pinaka-importante nga announcement para buwasan aton maupay ano aton may higigin Valentine's Day. So siring pa didi may na kami yan na pinaka-importante nga announcement nga gipapa-cancel kuno February 14 buwas kay bawal kita magkinagawas urog na kay ini mauran. So kikitaon naton didi ang mga apektado ang mga barangay. Dili nga aton mapa. Ang mga dili hindi ni nga parte nga area didi. Hindi ni nga parte nga area didi, hindi ni nga kakuwang-kuwanan dinhi. Amo hindi nga mga kasalog-salogan diton mga area. So dire tiya pwede kay baha dire ma-accessan mga buti. So in taon maluoy diri pwede magkinalakat, diri magpinharayo. Pero ngayon na kay magdalunot ang kakalsadahan. So yun na ang mga may mga panregalo nga mga tinatawag nga mga chocolate kuna pa mga flower. Yan na like advance sa gabi. Panhato na lang kay buwas bawal lang kita magkinagawas. So salamat po na iyo pamati. Kumbaga kami ang nagbabalita. Ako niyo lingkod ni Mr. Ong, apelyido Goy, Bali Onggoy. Adin na ako no pod nga ngaran Hibin, apelyido itong Bali Hibintong. Magpatudla kami.